Ok, nos ta tardi na Venekweb, pasobra awe tardi nos ta bai laga bo ser konosí ku e diferente partisipantenan ku ta bai partisipá na Festival di Tumba Hubenil ku dia diesnuebe di yanüari awor ta bai tuma lugá. Nos tin un partisipante kinan, bon tardi, kon ta bo nòmber? Tardi na tur televidentenan, mi nòmber ta Zukino Jacobs, mi tin dies aña di edat i mi ta bishita Sint Paulus College i e nòmber di mi tumba ta Tumba ku Tambú. Ken a traha bo tumba pa bo? Mi kompositor ta Dibo Duran i mi areglista ta Rendel Korsel. Ku kua kua banda lo kompañá bo dia diesnuebe? Banda Hype. Promé bia ku bo ta partisipá na tumba? Di dos bia ku mi ta partisipá na tumba win. Ok, tur klase di éksito. Danki tio. Mas di e partisipantenan ku a betari tambe nos ta bai laga bo sera konosí kuné. Bon tardi, kon ta bo nòmber? Bon tardi, mi nòmber ta Lisandra Tomasia. Lisandra, komo ta preparando pa Festival di Tumba 2019? Mi preparashonnan ta bini hopi bon. Tur dia di nobo bo sa kon bai trinke banda, wak kiko falta pa drecha, kiko tin ku drecha, kiko tin ku drecha na ami, ku aktuashon, ku tur kos ta bini basta bon. Ta bo promé bia? No, esaki ta mi di sinku aña partisipando pa Tumba Hubenil. Ki bo eksperenshanan ta? Bon ya, mi eksperenshanan ta ku ami ta gusta e union ku e muchanan tin ku otro, bo ta sera amistatnan nobo, anto ya tur aña di nobo ta otro ervaring pasobra tanta niatanan semper tin algu nobo pa trese dilanti, dus tur aña ta mi ta siña algu otro kon pa la rosea, kon pa usa mi stem, etcetera etcetera. Nomber di bo tumba, ken ta kompositor, ken ta areglista i bo banda? E nomber di mi tumba ta Ate Treinta Bini, e ta wòrdu skribí pa Danny, areglá pa Faisel Francisco. Danki, éxito. Danki. Nos tin mas di e chikitinnan ku ta yen yen di spit, anto awe tardi nos ta na Vennecup Curaçao pa laga abo tambe mira kada un di nan sera konosí mas di aserka. Kon ta bo nomber? Mi nomber ta Quincy Gregorio, mi tin diestres aña di edat, mi ta bishita e dushi skol Marnix College VSBO, mi tumba yama Ebril Positivo. Ken ta bo areglista, ken ta bo kompositor? Mi Areglista ta Borrel Dopwell, anto mi kompositor ta Sharin Gregorio. Ta bo kon bo eksperensia ta? Kon bo ta eksperensiando partisipashon na Festival di Tumba Hubenil 2019? Mi ekspe. Kon bo ta pasando? Ke bo sa ta siñando? Bo ya nos siñando mas di karnaval kon bo ta uní ku bo grupo maske nan pèrdè. Tòg bo ta apoyá nan pa nan keda tòg tòg wèl bon. Ta bo promé bia? Sí. Tur klase di éksito. Danki. Dia diesnuebe di yanüari awor nos ta bai tin festival di tumba hubenil anto mas di e chikitinnan ku ta bai partisipá ta. Kon ta bo nòmber? Mi nòmber ta Darlisha Valks, mi tin dies aña di edat, mi ta bishita e skol Sint Franciscus College. Ki ta título di bo tumba? Mi título di mi tumba ta Riba e Web di Carnaval, anto mi compositor ta Marvin Snijders cu Ingemar Pieters, anto mi areglista ta Daryl Titi de Palm. Cua ta bo banda cu lo compaña bo? Mi banda lo compaña mi ta Hype, ante mi ta haña Ku kòrda pa bin apoyá nos riba dia diesnuebe yanüari na Kleine Werf, kuater pa nuebor, anto kòrda bin apoyá nos tur. Danki anto éksito. Danki tio. Festival di Tumba Hubenil ta djis tras di porta anto ma nos tin mas di e partisipantenan ku awe nos a bai laga bo sera konosí kuné. Bon tardi anto kon ta bo nòmber? Mi nomber ta Sinara Hart y mi ta bay Albert Schweitzer VSBO. Sonara, konta bo titulo di bo tumba. E titulo di mi tumba yama Confetti Carnaval, mi areglista ta Dwight Leoneta y mi compositor ta Bibi Gonet. Ta bo prome bia? Si, esaki mi prome bia ta participa. Anto como ta experienciando bosan bo experiencia pa cu preparacion y diferente workshopsnan cu bosan ta haña? So mi ta imagina mi cu bosan ta haña workshop pa prepara bosan mas miho. Nan ta bendo hopi bon i nan ta leuk tambe. Invitá nos televidentenan pa bin apoyá bosan tur dia diesnuebe ora. Mi ta spera bosan tur bin wak nos dia diesnuebe di yanüari na Kleine Werf di kuater pa nuebe or pa nos tur lo hasi nos bèst bon. Kon ta e ku kua banda ta bai kompañá bo? E banda ku lo kompañá mi yama Hype. Éxito. Danki. Mas di e partisipantenan ku nos ta bai laga bo ser rekonosí awe pa Festival di Tumba Hubenil 2019. Bon tardi, kon ta bo nòmber? Bon tardi, mi nòmber ta Errol Cordero Reyes. Kiko ta título di bo tumba? Título di mi tumba ta E Maraca a Zona. Kompositor, areglista? Kompositor di mi tumba ta Marilu Jaun Buldak, anto areglista di mi tumba ta Borrel Dopwell. Komo ta eksperensiando bo partisipashon na Festival di Tumba? E ta un eksperensia hopi dushi, mi ta pasando hopi bon anto jammer ku ta mi lastu bia ku mi por partisipá, pero e ta hopi dushi si. Ke mi no ta bo promé bia aña aki? Si, ta mi promé bia si, pero mi lastu bia tambe. Ok, anto bo tin plan pa sigui pa futuro, pa grandi? Si, mi tin pensa di bai di hende grandi tambe. Éxito! Festival di Tumba Juvenil 2019. Bon tardi, konta bo nomber? Bon tardi, mi yama Alia Heiliger. Konta bo nomber di bo tumba, ken ta kompositor, ken ta areglista? Mi tumba yama Carnaval Social, kompositor ta Clifford Martina huntu ku Lucendi Girigori, ta mi areglista tambe ta Clifford Martina, Clifford Martina. Kua ta e banda ku lo kompañá bo dia 19? Esei lo ta Dolce. Komo ta eksperensiando Festival di Tumba Juvenil 2019? E eksperensia ta meno bon, anto mi ta siñando bastante kos tambe. Invitá kada un di nos viewersnan pa tei dia 19 pa apoyá bosan tur. Ta invitá tur hende pa dia 19 bin apoyá nos, nos tur, Team Dolce i e otro teamnan, pa wak ken tin sali rei òf reina Tumba Juvenil 2019. Danki en tu éxito. Mas di hobennan ku tin e kurashi, mi ta bisa ta kurashi, pa partisipá na Festival di Tumba Hubenil 2019. Konta bo nomber. Mi nomber ta Genesis Martina. Genesis, konta nos un tiki di bo tumba, ken ta e areglista, ken ta e kompositor, konta nomber di bo tumba. Mi nomber di mi tumba ta Mandé Online, mi kompositor plus areglista ta Dwight Leoneta i mi tumba ta bai over di kon pa usa red sosial na Tino. Kua ta e banda ku lo kompañá bo dia 19 ora? YMG lo kompañá mi dia 19. Bo eksperensia ta pa ku Festival di Tumba Hubenil, kon bo ta pasando, kon bo ta bezig ta mak mei tur esakinan? Bon, mi tabata pasando bon, awor ku mi ta un tiki nervioso pasobra mi a tende otro tumbanan, pero mi tin fe den mi mes ku mi lo yega hopi leu. Ta bo promé bia? Si, ta mi promé bia ku mi ta partisipá. Anto bo tin plan pa sigui? Sí, mi tin plan pa sigui den hende grandi tambe lo mi ke bai pasobra awor esaki ta e kuminsamentu. Danki anto éxito. Danki. Festival di Tumba Hubenil ta dia 19 ora anto pa nos tin mas di e partisipantenan, hobennan ku ta bai partisipá. Konta bo nòmber anto konta nòmber di bo tumba, bo areglista, kompositor. Mi nòmber ta Naomi Kirindongo. Mi nòmber di mi tumba ta Bamba Loré. Anto mi kompositor ta Clifford Martina i Luciano Girigori i mi areglista tambe ta Clifford Martina. Kon bo ta eksperensiando tur te den e momentonan aki Festival di Tumba Hubenil? Te den e momentonan aki mi ta eksperensiando tur kos ta kanando hopi bon, tur kos ta oke. Kon ta ke nèrvio? Mi ta nan bon dominá. Ta bo promé bia? No, esaki ta mi di sinku bia partisipando. Anto bo tin mas hain pa bai òf ta esaki ta bo último? Esaki ta mi delaster bia partisipando. Konta mi pa futuro, bo ke sigui partisipá den grandi òf bo ta bisa bo ta ban tete aki? Mi tin ku pens'é ainda. Ok, éksito. Festival di Tumba Hubenil, anto nos tin un mas partisipante. Konta bo nòmber? Anochi, mi nòmber ta Siandra Statia, mi tin 13 aña di edat i mi ta bishitá Mil. Kon ta titulo di bo tumba? Mi tumba yama Turista den mi lugá. Kompositá pa Darwin Gregg, areglá pa Axel Concepcion. Kua ta e banda ku lo kompañá bo? YMG. Kiko bo konta mi un tiki di bo eksperensia pa loke ta trata Festival di Tumba Hubenil. Bo sa partisipashon, kon bo sa anda preparando, kon ta bayendo? Wèl, mi eksperensia no ta dje tantu ei pasobra esaki ta mi promé aña ku mi ta partisipá, pero bayendo den Festival di Tumba e promé aña aki ta hopi bon, mi ta sinti mi hopi dushi, nos ta siñando hopi kos i mi ta birando mas bon den kantamentu. Éxito! Danki Bon tio. tardi, anto kon ta bo nòmber? Bon tardi, mi nòmber ta Crisandra Leonora. Crisandro, konta konta nos algu di bo tumba, kon yam'é, ken ta bo kompositor? Ken ta bo areglista? Mi tumba yama Ratoncito te tira un tek, kompositor ta Cesar Gonzales, areglista ta Dwight Leoneta, anto. Kua ta bo banda? Mi banda ta YMG. Ta bo prome bia? Si tio. Anto bo tin plan pa bo sigui bai mas aña? Si tio. Ok, danki anto éxito. Danki tio. Karanan ku no ta deskonosí pa Festival di Tumba, para pa mi aki nan mira kere osan wak e kaba pasan sa ta ken e ta, esaki ta Sontje. Sontje, bon tardi anto konta. Bai tio. Komo ta preparando pa Festival di Tumba 2019? E aña aki lo mi por bisa tio ku e aña aki nos ta bai p'e i nos ta bai duru den nòmber di Dios pasobra tur anochi mi ta hasi orashon i nos ta bai p'e. Kon ta bo kon ta e nòmber di bo tumba, ken ta bo kompositor, ken ta bo reglista, anto ku kua banda bo ta bai? Mi nomber di mi tumba yama Soldamita, ar compositor ta Darwin Greg, areglista ta Tio Rafael Antoine. No bo banda? Dolce. Ki bo experiencia ta pa cu Festival di Tumba 2019? Mi experiencia ta hopi bon, mi aña aki ta mi di sinku aña. I esaki lo mi spera sigur ku mi logr'é den nòmber di Dios. Sancho, éxito. Danki Tumbo tio. Benil ke tu bai nos tin mas partisipante pa abo por ser rekonosí kuné. Mi tin un chikitin mas huntu ku mi. Konta bo nòmber? Mi nòmber ta Cuijena Durant. Cuijena, bo por konta nos algu di bo tumba, ke men bo kompositor, nòmber di bo tumba, bo areglista, anto ku kua banda bo ta partisipá? Mi areglista ta Quincy Comenencia, mi compositor ta Carlos Zimmerman y mi nomber di mi tumba ta Como ta Baila Hula Hoop. Cu cua banda lo acompaña bo dia diesnuebe ora? E banda cu lo ta bay acompaña mi ta Dolce. Esaki ta bo prome bia? Si tio. Anto mi ke pa bo invita ora ki nos viewersnan pa bin wak bo dia diesnuebe ora. Bon, mi ta invita tur henter pueblo di Kòrsou i tambe e hendenan afó tambe pa wak nos na televishon. Esunnan ku ta na Kòrsou mi ke invita boso biwa nos na Kleine Werf dia diesnuebe di yanüari ku ta djasabra aki i kuater pa nuebe or. Éxito! Danki tio. Last but not least, mi tin e ultimo partisipante pa mi laga bo sera konosí ku ni awe tardi ku ta pa Festival di Tumba Hubenil 2019. Konta bo nòmber? Bon nochi, mi nòmber ta Shantley Zimmerman, mi tin diesinku aña di edat i esaki ta mi delaster aña partisipando na Tumba Hubenil 2019. Konta nos kòrtiku asina ki nòmber di bo tumba, kompositor, areglista. Mi nòmber di mi tumba ta Eradio Tumbero i e kompositor i areglista ta Dwight Leoneta. Kon kiko ta bo eksperensia pa ku Festival di Tumba 2019? Kon boso ta preparando? Kon ta bayendo? Ta bayendo hopi bon, e preparashonnan ta bayendo hopi bon i mi ta sinti mi kla pa dia diesnuebe aki. Bo invitashon pa kada un di nos viewersnan pa bin pa tei na Kleine Werf dia diesnuebe ora. Mi ta invitá henter pueblo di Kòrsou i rònt mundu pa bin apoyá nos partisipantenan di Tumba Juvenil 2019 dia 19 di yanüari aki na Kleine Werf. Danki anto éksito. Danki. Nos ta tardi na Venekweb.